Pero bueno, después en otro video que lo voy a subir hoy, te voy a mostrar acá porque agregaron algo de choripán en la Popular. Va a estar riquísimo, yo creo. Pancho. No, Pancho era, perdón. Pero bueno, los pequeños estaban riquísimos, venezolanos. ¿Y tus lentes? Pero la verdad están riquísimos. Ah, perdón, en el fondo. Estos de ahora la verdad están ricos, la verdad la pizza está riquísima. Bien. Están muy ricos. Miren. Chicos, está tan rica. Se lo juro que es riquísima. Comelo con la mano, está frío. Es con esto que Bueno, comelo como quieras. Miren chicos, qué rico. Y gracias por los 25.000, ahora vamos por los 30.000 seguidores. Una locura, la verdad, chicos, no lo puedo creer. Yo me acuerdo la vez que subí el de 10.000, fue una locura, pero bueno. Capaz que haré uno en vivo llegando a los 30.000. Igual creo que me va a costar bastante llegar a los 30.000. Hola, bienvenido a probar. Yo a la pizza le doy un 10, la verdad. Primero es rica. Segundo es liviana. Tercero no es caro. Y cuarto es todo rico. Y es un lugar muy lindo. Esa música no la edito con Caputa, está de fondo. Ahí está el nombre. Está muy rica. El pancho y papas fritas, miren, ahí pasa. En un segundito que ahí pasa. Ahí pasa chicos, creo que iba a pasar ahí. Ahí, ustedes miren, yo me voy a ¿Te porta acordar. bien en la escuela o más o menos? Ahí te está grabando, mirá. Está saliendo en YouTube. Chao, estoy quemadísimo. Está saliendo en ¿Vos te YouTube. portas bien o más o menos en la escuela? Ah, ¿Sabés bien. que yo soy profe y vos tenés cara de esclavo? ¿O te portás bien? No. Usted es mi profe. No, yo soy profe también. ¿En serio? Se porta ¿Como bien. profe de educación física? ¿Así? Pero no tengo profe. ¿A qué escuela vamos? Pero A no jardín, a ¿A jardín. Jardín? ¿Qué tiene 5? Es grandote, boludo. Va a ser grandote. Va a jugar. Que tenía 6 años. No, tiene En la 5. escuela. Y yo voy a cumplir 6. ¿Cuándo cumplís 6? ¿Cuánto falta? ¿Mucho o poco? En julio, en enero. 23 de enero. Ah, bueno. Mejor, veranito. Te van a regalar muchas cosas para la pileta, ¿o no? Yo cumplo en diciembre. Un poquito antes que vos. No chicos, acá está la formación de Boca. Chao, amiguito. Yo se las digo. Chiquito en el arco, van a usar la 4-1-3-2. ¿Qué tal? Chiquito Romero, Figal y Lema, Advíncula por la derecha y Blanco por la izquierda. ¿Me lo tomé? Fernández en el 1. Fernández, Medina, Zenón y Cavani Merentiel, chicos. No, la verdad yo creo que va a marcar Merentiel, puede llegar a marcar. Suplentes, ¿No tenés más? Villalba, Villela, Gara, Arce, Mercado, Jiménez, Oñones, Román, No, pero anda a la casa. Borja Rodas Valle y Fernández. Boca usa la 4-1-3-2. Te vas comiendo con la mano. Ah, no.
Perdón, chicos, se los dije lo Deportivo Triense. Comés Suplentes a de donde Boca. puedas. Sarachi, Hanson, Bray, Langoni, Fabra, Briasco, Di Lollo, Sanfores, Delgado, Benítez, Saralegui, ese no me gusta. Y Campuzano, el mediocampista. Ahí toma. Y vamos a... Bueno, esos son los de Boca y les dije toda la formación para el partido. ¿Qué? A los chiquititos el café los pueden quedar despiertos. Sí, ahora después vemos. Miren, chicos, miren. Che, voy. Sí, pero después lo grabo. Dije que voy a hacer un video grabándolo después. Bueno, es una locura. No sé cómo no se cansa el frío que debe hacer afuera. Esto está bien chido. Parezco grande, pero soy enano. Tengo 9 y mido 1,34. Mira ahora. ¿Me lo como yo? Sí. Cómelo con la mano, está fría. No, cierto. No. ¿Postre podemos después? Chocotorta. Ah, chocolita. ¿Vos querés chocotorta? Y yo quiero tiramisú. Bueno. El tiramisú tiene Ah, después voy a subir otro video, pero comiendo ese. Chocotorta. Tiene chocolina, crema y unas bolitas así de chocolate, que no sé qué será. Sí. Eso. ¿Podemos grabar eso de ahí? Espera que tu hermano termine de comer. Yo voy a comer así, no sé por qué. Sí, después sí. ¿Cómo era? Tienda era en ¿no? Para bajar cosas. ¿Tienda era? Pásame, a ver, espérenme, chicos. ¿Tienda o Play, ¿Qué no, querés Play instalar? Store? Play Store. ¿Pero qué querés instalar? Así te lo Buscámelo. busco. No, yo lo voy a buscar. Buscame el Play Store. Otro día les puedo instalar gran pizza, buena pizza. Bueno. Gran pizza, buena pizza. Hay que comer con modales. Me quiero fijar. Está censurando algo.
No, estoy buscando algo. Mira dónde tiene una puerta. Ok. Chicos, ahí voy a filmar afuera al final en este video. Vení, da la vuelta que te abrocho. Acá estás parate y da la vuelta, vení que te abrocho. Espérame, Felipe. Yo lo papel. Uy, chicos. ¿Me la abrocho? Sí. Bueno, chicos. Voy a filmar afuera. Miren, chicos. Miren, chicos. Estoy grabando, ¿puedo? Sí, cómo no. Ah, ok. Miren. Sí, mañana. Sí, ahí voy. Tranquilo. Miren, chicos, a ver. ¿Estas qué son salsas? Estas son, y acá Ajá. tenés panceta, cebolla caramelizada, papitas, hay cheddar. Bueno, tienen salsas, hacen muchas papas también. Va, de todo un poco igual. Es como... Miren, ahí están las papas, no sé si se llegan a ver. Miren, miren, y ahí creo, chicos, es donde tienen el pan. Y una de por acá creo que se guardaba el choripán, ¿o no? Bueno, ahí yo lo vi sacando algo, con eso se saca algo. Y después tenés las papas que te las ponen en un platito chiquitito y te las vas comiendo en el camino. Bueno, eso es lo que había. A ver, Pau. Uy, mi hermano se queda afuera. Gracias. Bueno, creo que no. Sí. Listo. No lo pase más de 15, viste que después no lo puedes subir. No, hoy 13. ¿Puedo retirar los platitos? ¿Grabaste los pasos? ¿Ya grabaste o no? Sí, a ver. Bueno, ahora me pidieron una chocotorta y un tiramisú. Claro. Bueno, chicos, hasta acá llega el video. Si quieren más de mis videos, busquen Feliel Pro 892. Nos vemos en un próximo video. Chao.